Пайхаммарны гьадисин сиз эшитгенсиз, Ильяс гьажи, Шамил гьажи кёп сизге айтгъандыр оланы. Гьадислер бар, къардашлар. Ким адам нечик яшаса, шолай оьлежек деп. Эшитгенсиз ону сиз. Адам нечик яшаса, шолай оьлежек. Нечик оьлсе, шолай тирилежек. Эшитгенсиз. Шону учун, къардашлар, гьадис къоркъутагъан гьадис. Аллагь сакъласын, адам ичип оьлсе, зина эте туруп оьлсе, бирдагъы бир намазын къойгъан кюйде, Аллагьгъа ачув чыгъагъан зат эте туруп оьлмек, Аллагь сакъласын, оьлмек бир, сонг олай тирилмеге де тарыкъ, къардашлар. Шону учун, къардашлар, билип къоюгъуз, кимни авзунда, юрегинде бар зат, шо затдан оьлежек инсан. Бизинки нечик бола? Яшайбыз биз, европейский бир адам йимик яшайбыз, амма оьлме сюебиз асабалар йимик барыбыз да биз. Асабалар йимик суждада оьлме сюебиз биз. Къуран охуй туруп, Къурангъа йыгъылгъан кюйде оьлме сюебиз биз. Межитде оьлме сюебиз биз. Амма яшавубуз бизин бир какой-то европейский бир адам йимик яшайбыз биз. Къардашлар, шолай оьлмек учун адам яшама тарыкъ шолай. Бир интерес видео бар эди. Шо да бир ажайып зат сизге. Огъар сорав бере: «Не гьалда оьлме сюесен?» Бу айта: «Суждада оьлме сюемен», — дей. «Намаз къыламысан?» — дей. «Намаз къылмайман», — дей. Ма. Къайда оьлме сюе о суждада? Шону йимик болмасын, къардашлар. Биз асабалар йимик оьлме сюебиз, тек яшайбыз биревлени йимик. Давайыз яшайыкъ асабаланы йимик. Давайыз гьаракат этейик Расулуллагьны суннатын, Расулуллагьны йимик яшама къарайыкъ. Иншааллагь, оьлеген заманда да шолай оьлежекбиз биз. Авзубузда, тилибизде зикру эте туруп оьлежекбиз, иншааллагь. Шогъар бизин юрегибиз гьар заманда уьйренсе.